Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv Ntsuab Mais, kuv yuav tham txug tsob tshuaj no, has tas tsob tshuaj no muaj txaj ntxwm rau peb li cas nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv tuaj txug rau ntawm kuv tus phooj ywg no, es nws cog tau ib tsob tshuaj es nyob rau saum no es kuv yuav muab thaij tso rau saum no rau peb ib tsoom phooj ywg, cov niam tsev txiv tsev hluas uas tsis paub tshuaj, es tej zaum yog muaj kev siv txug no los mej ho paub siv nawb, hab mej ho paub siv txug tsob tshuaj na tas tsob tshuaj no siv muaj txaj ntsig npaum li cas rau peb ne. Raws li kws tsob tshuaj no, li kws kuv yuav tham saum no, mas kuv paub tsob tshuaj lab lub plawv no, es cov nplooj ntsuab no, nws muaj txaj ntsig li no. Es tsoom phooj ywg mej ntxug soj qab saib tau es kuv yuav pav tam sim no rau peb tas zoo tshuaj npaum li cas rau peb na. Raws li kws kuv tau kawm hab kuv tau siv, raws li kws kuv paub xwb, tsob tshuaj kws lub plawv lab no, lub plawv zoo li no. Tsob tshuaj no kuv paub hab kuv tau siv dhau ua ntu zug dhau lawm no mas, tsob tshuaj no nws, qhov ib, nws yog tsob tshuaj hnoos tawm ntshav, lossis peb hu ua nqus, nqus es tawm cov ntshav uas tshab tshab na, cov ntshav tshab tshab ntawm kws peb lub ntsws tuaj, ntawm peb qhov nqus tuaj no. Raws li kws peb teb chaws ces yog peb mus cuag rau dov tawm no ces dov tawm yuav tas peb lub ntsws nws qheb lawm, peb lub ntsws nws to qhov lawm. Es thaum uas koj hnoos koj nqus no ces nws qhov ntawd to, txhaj li paim cov ntshav tshab khub tshab khub mas peb hu ua, yog ntsws to qhov no mas raws li kws peb teb chaws Nyab Laj hu no ces has tas bệnh lao phổi na. Peb teb chaws raws Nyab Laj hu tas yog lao phổi, mas cov mob kws lub ntsws to qhov li no es qag no ces muaj peev xwm kis taug. Yog koj nyob ti tus uas lub ntsws to qhov no nws tso pa tuaj rau koj, ces koj yuav kis nws tus kab mob ib yam nkaus no na. Tab sis raws li kws kuv tau nrug cov kws tshuaj tham mas pub has tas nws tsis yog lao phổi, nws tsis yog kab mob kis taug, tab sis nws yog lub ntsws to qhov. Es thaum uas koj hnoos lossis koj nqus no ces txeem tsaug koj qhov ntawd no ces nws txhaj li paim ntshav tshab khiv tshab khiv ntawm kws koj tuaj no ces koj yuav tsum siv tsob no, muab tsob no de tsawg tsuag peb lub ntsis li no. Qhov ib yog de peb lub ntsis no, qhov thib ob mas yog koj muab daim nplooj tsis luv lub ntsis no los xij, koj muab daim nplooj no tu peb nploog coj hlab haus, es koj hlab peb txug plaub zag no ces ua rau koj qhov hnoos tawm ntshav ntawd nws yuav tu, hab nws yuav tsis tawm ntshav lawm, rua qhov tsob tshuaj no nws muaj txaj ntsig siv zoo rau tus tuab neeg hnoos tawm ntshav ntawd. Dhau li qhov ntawd yog theem ib theem ob tuaj, mas tsob no ntu ob tuaj, tsob no muaj peev xwm pab tau tus tuab neeg kws nws tso quav tawm ntshav, hu peb teb chaws peb hu ua mob plab quav ntshav no. Yog thaum twg koj tso quav es lug ntshav es ntshav txhab khiv txhab khiv li hu ua mob plab quav ntshav lossis mob plab lab, mob plab liab no, ces kuv muab tsob no coj los hlab haus, tsau dej kub haus, ces ua dej kub npau npau no ces koj muab hlab, hlab tag no ces koj muab rau tus neeg ntawd haus no ces nws yuav pab tau koj rua qhov nws tawm tsooj es tawm ntshav ntawd, mob plab quav ntshav ntawd yuav ua rau nws qhov tso quav es pheej los los ntshav ntawd tu. Siv zoo kawg nkaus no tsoom phooj ywg sawv daws. Yog ntu ob, ntu thib peb tuaj, tsob no nws muaj peev xwm pab tau tus tuab neeg uas mob lub ntsws. Phua thav kuv tham ntawm lub ntsws nqus hnoos es lub ntsws to qhov. Tab sis tam sim no kuv yuav tham txug tas tsob no yog mob lub ntsws hab. Tsuas qhov nws lub ntsws tej hlab ntsws no, tej hlab ntsws no ces nws txhaws tag, es ua rau koj pheej hnoos, pheej hnoos tsis tu li, koj hnoos ntev ntev li, hnoos los tau tej thuj quav ntsws uas nkoog nkoog dawb dawb na. Hnoos tawm li ntawd no ces koj muab tsob no coj los thaub haus, ces nws yuav tuam yeem pab tau koj tej hlab ntsws na, tej no, zoo tej no. Nws tuam yeem pab tau koj tej hlab ntsws zoo, ua rau koj tej hlab ntsws yuav tsis txhaws cov qhov ntsws ntawd, es nws txhaj li pab tau koj qhov hlab ntsws ntawd zoo ib yam li kws lub ntsws to qhov los pab tau zoo, tso quav ntshav, tso quav mob plab liab los pab zoo, lub ntsws tej hlab ntsws txhaws lawm los tuam yeem pab tau, ua rau tej hlab ntsws khoob thoob tag nrho lub ntsws ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv muab tham hab xaus li no yog mej txhua tug pum has tas zoo no los mej ho coj mus siv, saib kom yog tshuaj es coj mus siv nawb tsoom phooj ywg. Es txawm yog peb cov kws txhua laug los thov mej zam txim hab, es rua qhov kuv yuav tham tsis lawv li kws mej paub los thov mej zam txim rau kuv hab, vim kuv tham lawv li kws kuv paub xwb es ua tsaug. Thov txhawb mej txhua tug lub zug es mej ho pab txhawb nqa kuv Ntsuab Mais thiab nawb. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg cov saib sawv daws. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej txhua tug kom tau lub neej kaj sab es yuav tsis raug siv tej kuab tej tshuaj kws Yawm Saub tsim tseg no es xav kom lub neej tsuas tau zoo xwb, tsis xav kom lub neej ntsib teeb meem na. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg cov saib sawv daws. Ua tsaug nawb.